Hola, ¿qué tal? Bienvenidos a Noticias Ourense. Hoy es martes 26 de mayo y comenzamos este informativo repasando algunas de las noticias más importantes de la jornada. Los vecinos del Casco Vello están preocupados por el traslado de los ocupas de la Casa de Baños a la Plaza da Trinidade. Por otra parte, Natalia González se propone como alternativa a Jácome y descarta que el PP deba gobernar en caso de que la moción de censura prospere. Por su parte, Luis Menor acusa a los socialistas de propiciar esta situación y asegura que no apoyarán una lista que no sea la popular. Comenzamos. La presencia de ocupas y la llegada de drogodependientes a la Praza da Trinidade preocupan a los vecinos del Casco Vello tras el incendio que calcinó la antigua casa de baños de Ourense. La Praza da Trinidade se ha vuelto un sitio más concurrido de lo habitual, pero no necesariamente de una forma agradable para sus vecinos. Tras el incendio ocurrido en la madrugada del pasado viernes 15 de mayo en la antigua Casa de Baños, los drogodependientes que frecuentaban este espacio se han establecido en la antigua pescadería Sinda. Los vecinos de la plaza y los de la Rúa Vilar muestran su preocupación. Aseguran que se trata de personas violentas. No es la primera vez que alertan sobre la ocupación de este inmueble, pero ahora temen que suceda lo mismo que en la casa de Baños. En la zona, la sensación de inseguridad y el miedo han ido en aumento. A tan solo unos metros se encuentra otro inmueble, el número 7 de la Rúa García Mosquera, que también fue pasto de las llamas en octubre de 2024. Cerca de la pescadería hay un centro de estudios, una academia a la que cada día acuden niños y niñas. Lo que antes era un lugar en el que podían sentarse a esperar o a pasar el rato con los amigos, ahora supone un peligro. Natalia González afirma que as socialistas teñen proxecto e equipo para gobernar e proponse como alternativa a Jácome. A voceira do Grupo Municipal do PSdeG no Concello de Ourense e secretaria xeral do partido na cidade, Natalia González, explicou esta mañá ante os medios de comunicación que non se poden poñer liñas vermellas cando se abre un espazo de diálogo imprescindible para sacar a cidade do letargo que padece hai 7 anos. Nós, aparte de actuar con coherencia, con responsabilidade, temos valentía política, temos autonomía e, sobre todo, temos respaldo e dignidade. E por que o facemos? Porque creo que é evidente, e todos e todas o sabedes, que a situación do Concello de Ourense vén sendo insostible nos últimos 7 anos. Nós nunca apoiamos a Gonzalo Pérez Jácome, nós nunca apoiamos orzamentos de Gonzalo Pérez Jácome, nós nunca participamos do pasteleo político que hai no Concello de Ourense. Proponse como alternativa a Jácome e defende que os concelleiros do PSOE e os do BNG superan en números do PP. Hai que ser rigurosos. 7 non é maioría absoluta, en ningún caso. 6 máis 4, quizais si. E creo que hai que ser tamén honestos. Aquí hai quen branquea a Gonzalo Pérez Jácome, quen lle interesou que fora alcalde, quen votou a favor de que fora alcalde, quen volveu a renovar a súa confianza para manter noutras institucións o goberno, e quen agora se erixe como alternativa ao mesmo. Partido Popular e Democracia Orensana son absolutamente iguales e non son alternativa a nada. Eu o que creo é que fai ano e medio o Bloque Nacionalista Galego, cando tuvo que tomar unha determinación para dar un goberno alternativo a esta cidade, o que dixo é que apoiaría únicamente a un alcalde ou alcaldesa socialista. Entonces eu creo que as posturas están claras desde fai tempo, e máis, o último goberno decente, competente e responsable que tivo a cidade foi un bipartito liderado polo Partido Socialista co apoio ao Bloque Nacionalista Galego. Nesta liña engadiu que as edís do PSdeG teñen equipo e programa e que non resulta lóxico que quen levou ata o bastón de mando a Jácome sexa o que pon liñas vermellas antes de sentarse a falar sobre o futuro da cidade. Luis Menor acusa aos socialistas de colaborar con Jácome para chegar a esta situación no Concello de Ourense e asegura que en caso de levarse a cabo unha moción de censura só apoiarán se é Ana Méndez e o PP quen ocupe a alcaldía. O PP de Ourense apunta directamente aos socialistas. Luis Menor acusou o PSOE de ser o colaborador necesario e de dar osíxeno a Jácome ao permitir que se chegase ao escenario actual da cuestión de confianza. Díganos que razón temos nós para aprobar os orzamentos. Nin se nos consulta. Se nos manda a mía de enmendas e se nos rexeitan todas as enmendas. Non hai ningún bloqueo, perdón. Como se di, non hai ningún bloqueo, eh? O que hai é unha falta de negociación. Evidentemente que hai unha falta de negociación, se non se se fan uns orzamentos nos que un non aporta nada e encima o que aporta, que son as emendas, se desestiman todas, díganos por que temos que apoiar os orzamentos. Para os populares, o proxecto de orzamentos do alcalde está defectuoso, pero critican que a estratexia da oposición socialista só xere máis inestabilidade. Nós deixamos claro que non vamos a entrar en ningún xogo. A cuestión de confianza está encima da mesa porque o alcalde e o PSOE quixeron ir, ou facilitoulle levar esa cuestión de confianza. Iso é o que hai. A partir de aí, nós o que non vamos a entrar en xogos. Dixemos, se está encima da mesa a cuestión de ahora a moción da posible moción de censura, se a nós nos apoian como grupo da oposición máis votado, pois evidentemente nós formaremos goberno e levaremos e trataremos de poñer a esta cidade o mellor que se podia de cara ás eleccións. Si non é así, ou se queren os nosos votos para poñer a outras forzas, non vamos a entrar en ningún tipo de negociación. A Deputación aproba a concesión de máis de 363.000 euros en axudas para a cooperación cos concellos en materia de infraestructuras. A Xunta de Goberno da Deputación de Ourense na súa reunión semanal aprobou hoxe a concesión de máis de 360.000 euros en concepto de axudas destinadas á cooperación cos concellos. En concreto, estas achegas están dirixidas á execución de proxectos en materia de infraestructuras en 13 concellos. E cada luns, pois os concellos, entidades, neste caso foron unha xunta de goberno eminentemente para concellos, foron 13 concellos beneficiados con diversas axudas e que suman 363.000 euros en materia de subvencións. Bueno, pois o que hai, por decir de algunha maneira, pois está ou detallar algunha que dan idea do obxecto das mismas, son realmente peticións que nos fixeron e que aprobamos e que agora executamos con estes acordos pois que leva a cabo o A orde do día completouse coa aprobación do expediente elaborado para a contratación da concesión do Servizo Público Supramunicipal de recollida e recepción de residuos industriais non perigosos especiais, así como a modificación do plan que operou no Concello de Carballeda de Valdeorras. Una masa cálida vuelve a disparar los termómetros en Ourense. Las temperaturas aumentarán mañana miércoles con picos de hasta 39 grados. España encara la última semana de mayo bajo un episodio de calor excepcional para la época y la provincia de Ourense se sitúa como uno de los epicentros de las altas temperaturas en el tercio norte peninsular. La influencia de las altas presiones y la persistente entrada de una masa de aire muy cálido en superficie van a convertir comarcas como O Ribeiro en un auténtico horno con valores más propios de la canícula de julio que de la primavera climatológica. Las previsiones tanto de Meteogalicia como de la Agencia Estatal de Meteorología dibujan un escenario extremo entre el miércoles y el viernes en esta zona cero del calor. Leiro podría superar la vertiginosa cifra de 39 grados durante varias jornadas consecutivas, al igual que Ribadavia u Ourense ciudad, que podría sobrepasar los 38 grados en varias de esas jornadas. De cumplirse estas predicciones, el récord histórico provincial del mes de mayo, fijado el año pasado en 38,05, quedará pulverizado. Meteo Galicia ha activado el aviso amarillo. Al calor diurno se sumará el gran reto de conciliar el sueño. Las temperaturas mínimas experimentarán un ascenso que dejará los termómetros en el entorno de 17-18 grados de cara al viernes, adentrándose de lleno en el umbral de las noches tropicales y dificultando el refresco de las viviendas. El miércoles podrían producirse amagos tormentosos, quedando el resto de la semana con cielos predominantemente despejados. Esta situación en Ourense responde a un patrón generalizado que está afectando a toda la península y gran parte de Europa occidental. Pero pese a las previsiones, los expertos matizan que este episodio no reúne los requisitos técnicos exigidos por la AEMET para ser declarado oficialmente como ola de calor. La provincia de Ourense logra un inicio de año turístico de récord. La Semana Santa impulsó un abril extraordinario con un techo histórico de 192.971 pernoctaciones. Ourense recupera su tirón turístico. Tras cerrar un nefasto año 2025 en el que los graves incendios forestales redujeron la actividad turística a cotas no vistas desde la pandemia, el primer cuatrimestre de 2026 ha dado un vuelco a la situación, encadenando récords gracias al excelente comportamiento del mercado internacional. Según los datos de la encuesta de ocupación hotelera publicados por el Instituto Nacional de Estadística, Ourense ha firmado el mejor comienzo de año de toda su historia. Entre enero y abril, la provincia rozó los 100.000 viajeros, 99.516, y registró la cifra inédita de 192.971 pernoctaciones, lo que supone un incremento interanual del 18,87%. El principal motor de este despegue fue un mes de abril extraordinario, impulsado por la celebración de la Semana Santa. La ciudad ha capitaneado este renacimiento al rebasar por primera vez en la serie histórica la barrera de las 80.000 noches en un arranque de año, 80.319. La clave de este hito reside en la captación de turismo extranjero. Mientras el mercado nacional retrocedió ligeramente en la urbe durante abril, las pernoctaciones de ciudadanos internacionales se dispararon un impresionante 59,42% en comparación con el año anterior. El gran comportamiento local se enmarca en un contexto autonómico y nacional también al alza. O Senado vén de aprobar a inclusión de balneoterapia como tratamento terapéutico no Sistema Nacional de Saúde, a través dunha moción impulsada polos representantes populares da provincia de Ourense. A Comisión de Sanidade do Senado dá luz verde a unha proposta presentada polos representantes ourensáns do Partido Popular na que se pedía a inclusión da balneoterapia como tratamento terapéutico na carteira común de servizos do Sistema Nacional de Saúde, destacando os beneficios sanitarios, sociais e económicos do termalismo, especialmente nas áreas rurais e de reto demográfico, que é onde se atopan a meirande parte dos balnearios. A moción do PP, apoiada por todos os grupos agás o PSOE, que se abstivo, pon énfase nas ventaxas sanitarias que ten a balneoterapia, especialmente en pacientes crónicos, a reducción no uso de fármacos, a prevención de doenzas ou a súa positiva influencia en aspectos relacionados coa lonxevidade e o envellecemento saudable. O texto asegura que existe evidencia científica suficiente para xustificar a petición e que, de ser aprobada, tería un impacto moi positivo en territorios como Ourense, a provincia de maior potencial termal de Europa e que ostenta o título de capital termal de Galicia. Para poñer en marcha esta iniciativa cómpre que o Goberno de España suprima o termo balneario do artigo 5.4 do Real Decreto 1030/2006 de 15 de setembro, co fin de evitar a súa equiparación con actividades de ocio. Os representantes populares no Senado incidiron no atraso de España nesta materia fronte a outros países onde a balneoterapia xa forma parte do sistema de saúde, como en Francia, Alemaña, Italia ou mesmo Portugal. A moción do Partido Popular tamén incluía unha petición dirixida ao Goberno central para que solicite un informe previo á Rede Española de Axencias de Avaliación de Tecnoloxías Sanitarias, co fin de que sinale as indicacións aprobadas para o seu uso con base na evidencia clínica, a seguridade e a eficiencia. Expourense convértese nunha gran cancha polideportiva para celebrar Sport Tour Galicia, que estará centrada en xogos deportivos inclusivos entre o 28 e o 30 de maio. Expourense converterase de novo esta semana nunha gran cancha polideportiva que acollerá exhibicións, torneos e campeonatos dunha vintena de disciplinas deportivas. Estes xogos deportivos de Sport Tour Galicia se complementarán co sétimo Congreso Internacional de Turismo e Deporte que, como decía Manuel, se celebrará os días 3 e 4 de decembro, coincidido de novo ca apertura da temporada deportiva de atletismo de Expourense. O obxectivo destes xogos deportivos de Sport Tour Galicia é promocionar ao deporte como unha ferramenta inclusiva, puidendo falar de deporte para todos, e tamén servir de escaparate para as federacións deportivas de toda a comunidade. Durante 3 días, federacións, clubes e asociacións deportivos compartirán espazo en Expourense con distintas asociacións de persoas con diversidade funcional ou pertencentes a distintos colectivos sociais. Que axuda a derrubar barreiras e a fomentar a integración. Tamén que ademais o deporte activo como foco atractivo do punto de vista turístico é máis relevante. Temos exemplos de BTTs, de ciclismo, de escalada, de deportes náuticos. Os deportes que estarán representados nesta cita son bádminton, balonmán, ciclismo, esgrima, fútbol sala, hóckey, orientación, patinaxe roller cross, promoción do COP, remo indoor, tai chi, tenis pickleball, voleibol e cachibol, ademais de wuxu e xadrez. Se tocan varios puntos importantes relacionados co deporte, como son a promoción, a formación e incluso pois unha parte da competición que desarrollamos na provincia. Nós estamos encantados de poder colaborar co noso programa de fomento e con algunha copa de deputación que se van a desarrollar estos días. Y mañana cita con el Foro La Región a partir de las 10:30 de la mañana en directo a través de Telemiño y la web de la región. En esta ocasión la protagonista será la Ribeira Sacra, patrimonio con futuro. Nos despedimos con esto, que pasen una buena noche, nos vemos mañana a la misma hora. Adiós.